Iska yar nafisay maalmaha. Waad arkaysaa, bilaa cream jirkayga siduu noqday. Daraad xinaha soo marsadaa igu yaala, igama naxaysid. Naagaha markaan raaca qayrkaya sidaan ah, Ilaahin baa og. Wiyo hadda ilaahay qismiya, waqti walba anuu ku arka adoo telefoon leh. Ani family-kaygaan la hadlaa, ani family-kaygaan la hadlaa, family-kaygaan la hadlaa. Cid kaloon la hadla ma jirto. Teleefon baad waqti kasta haysataa baad leedahay. Teleefonkayga maxaa kaa gala? Midda labaad, kontaroolka teleefonka aad soo gelisay eed igu soo raacday maxay tahay? Ani waxaan sida noloshan aad damacsanta anu ma fahmayo. Haddaad aniga jecesha, jacaylkaagu run yahay, ay dhabkaa tahay, ani waxaan rabaa inaad wax walba aan u baahana, wax walba ood jecelahay siiso. Yaa isoo wacay? Wah, hello, hey baby, see tahay? Alxamdulilah, waan ku fiicanay, maasha Allah. See tahay xaaladaada? Yah macaan, waa ogtahay inaa adduunka adig kuu jecelahay, indhahaygii baa tahay, ma la socotaa? Qof adag kugu doorsanayo maanta ma jirto, sababtoo ah waxaad noqotay ciiltire. Wax walba u baana garabkaygaa taagan tahay, jacayl baa isiisay, waxaa walba u baana isiisay. Adiga la nin oo kale adig kuguma doorsan karo. Ka waran habeenkii dhaweyd cashadii aan soo casheynayna? Ya laakiin baby, wallaahi waxaa ya maasha Allah, waa kuu bogay. Ani horta run ahaantii nin fiican oo gacan furan, qalbi furan, jacaylka wax ka yaqaana, romantic-ga wax eeda tahay alle leh. Halkeed ii kaxayn lahayd? Alla ciyaarahayga weyn waan ka helaa ani marka la baxayo, walk iyo la iska soo baxaya, habeenka la iska casho tegay. Halkee? Haye, maasha Allah macaan, waad ogtahay in adiga, maxaa la dhahay, jecelahay inaan waqti kula soo qaato, iska soo baxo. Xaafadana mar walba waxaan ku dhahaa un meel baan waxbarasho bilaabay, computer iyo wax baan bilaabay. Waa ogtahay in adiga waqti ku siiyo, soo maaha? Intaad jeceshay inka badan anigaa ku jecel laanta abaar. Haye, ma iga hubtaa? Macaan, waan ogahay markaan noqdo adigii lahaad, markaan noqdo hadduu Ilaahay idhaahdo, qofka u horeeya fiisa u xareynayaa tahay. Ani intaa keliya taa waan kugu qancay, ma la socota? Naftaada maadaama wax walba aad ii hurayso, anigana diyaar waxaan u ahay wax walba jecesha inaan kuu sameeyo. Haa, Macaan, adiga la-aanta horta waa abaar. Ani aadaa ku jecla, waa ogtahay, naftaydaa tahay, noloshaydaa tahay. Haa baby, may bisinka, wax walbo diyaar aniga igu daa baan ku leeyahay. Isugaan kuga soceliyaa abo macan. Haye, aan kuga soceliyaa. Kaala horta adi maxaad ka samaysan tahay? Maxaad tahay? Waad iga nixisay. Maxaad iga nixinaysaa? Maxaad damacsan tahay? Waar maxaad baby baby la-aan? Horta kaale, maxaad mar iga damacsan tahay aniga? Taleefonka family-kay baan la hadlay, walaalkay baan la hadlay. Maxaan sameeya markaa? Walaalkay baan la hadlay, yan kaloo la hadlayay. Ya family-kayga seen uga soo geela? Ma family-kaygan kaaga goyla? Adiga ma adaan kuu dhiibay? Adaa i qabo, waa ogahay ninkeyga. Markaa soo kacdo kor amunoo karnin intaa maada telefoon. Horta bal kaale xagga soo fadhiiso, kaale xagga soo fadhiiso. Xilligaad waxaad aad gaadho wejiga miskiin miskiin ka dhigaysay, maxaad damacsan tahay? Maad ii sheegtid? Baby, dadkan maalin waa lala hadlaysa. Hala hadlo ma adiga maxaan isku guursanay labadeena? Inaad waqti isiiso, farxad isiiso, aan anigu aadan control, ma isku guursan mise iskuma guursan? Goormaa ku siin? Waqti walba telefoonaa ku jirta, farxad goormaa ku siin ani? Adigii baa saa u taagan oo iska dhigi. Mida labaad, quraac markaan anu keligii samaynay, adu maxaad u samayn laadahay? Adu ma samayn kartid miyaa quraaca? Hee, gurigan adima. Ani horta bal ii sheeg, bal ani keligay guriga miyaa iskale mise labadeenaa leh? Horta ma labadeenaa le mise aniga? Waa wada leenaha guriga, laakiin qof walba xaqdiisa inuu dhaafo. Waay, markaa aniga haddaan iska yar nafisay maalmaha, waad arkaysaa bilaa cream jirkayga siduu noqday. Daraad xinaha soo marsadaa igu yaala, igama naxaysid. Naagaha markaan raaca qayrkaya sidaan ah, Ilaahin baa og. Wiyo hadda ilaahay qismiya, waqti walba anuu ku arka adoo telefoon leh. Ani family-kaygaan la hadlaa, ani family-kaygaan la hadlaa, family-kaygaan la hadlaa. Cid kaloon la hadla ma jirto. Teleefon baad waqti kasta haysataa baad leedahay. Teleefonkayga maxaa kaa gala? Midda labaad, kontaroolka teleefonka aad soo gelisay eed igu soo raacday maxay tahay? Ani waxaan sida noloshan aad damacsanta anu ma fahmayo. Haddaad aniga jecesha, jacaylkaagu run yahay, ay dhabkaa tahay, ani waxaan rabaa inaad wax walba aan u baahana, wax walba ood jecelahay siiso. Jecel goormaa ku siinaya waqti walba? Jacaylba maxaad isin dawaa runtaa? Jacayl goorad siisaba maysid, waayo saasaad ii dul taaganta sidii malagkii, saasaad ii qabsanaysa, saasaad ii maxayan. Maxaan jacaylkaa hela? Noocaasa midho baa guriga aan la joogaa. Ka waran dadkuna waxay igu dhahaan haddii habboone noocaaga la arki la, rag way isku qabsan lahayn. Anigana adiga intaan kuu soo gon wax walba kuu sameeyey. Laga waal banaanka, laga waal markaas. Cidnayga ma waalin banaanka. Midda la ana buuq inaana karin waa og tahay, ana qof uur laalnahay soo ma ya? Baby. Wa ani ma rabaan ku ani waxa laygu yidhi stress iska ilaali, buuq iska ilaali. Waxaan doonan inaan adi samaysaan rabaa. Ani midda la cunto guri inaan rabinna waad og tahay, cunto guri ma rabi. Hadda maqaayad hadaa kaa soo gado, waxay leedahay waxaan cusbo dhanaan waaye, cusbo laan waaye, saan ay leedahay. De nafteed waxay doonaysaa inaan cuno weeyaan. Maxaad qabanaysaa adi? Maxaad ku taagan tahay? Maxaad ku taagan tahay adigu? Maxaad qabanaysaa waay? Hadda maxaa rabtaa, babe? Maxaad rabtaa? Maaha wax walba on rabaahana waa inaad ii qabato. Midda labaad dalaaliyo see tahay? Maasha Allah, baby. Alxamdulilah, walaa ku fiicana, maasha Allah. Maxaad leedahay hadda? Xalay waa ku soo wacay, telefonka waad iga qaban weysay. Maca waan jiifay de, xaafadda iska ogtaa, hooya joogta, aabbaa jooga, walaalaa jooga. Gabadha gurigooda markay joogtana taleefanada markay qabanayso waa la kontroolaya. Jikadaa la aadaa dee, kushiinkii waa laga dhuuntaa ma reerka. Macaan seelinta Maalin adoo markay digay soo igu jeedo. dhahay wax walba horta anaa kuu sameynay, seelintaan iska gelin, waan iska seexday. Maxaad isaadi xaaladaada? Dee anigu saasaan kuu raadinaya, waxaan rabaa aniga suniga kuu jooga, adiga qof aan ahayn oon u noolahayba ma jirtaba. Xalay townka rabaa inaan ku indhahaygu geeyo. Adiga mooyaan cid kale ay qabtaan maba jirtaba. Ana adduunka saan weligay jacayl ma soo marin saa adiga kuu jeclaaday. Aniga waad ogtahay naftaydii inaad tahay. Macaan, waan ku jecelahay, adiga ninaan ahayn ma rabi. Noloshaan kula qaybsanaya, farxataan kula qaybsanaya. Aniga waayo ballanqaadyo badan baa ii samaysay ka macaan, waa aniga waan kugu faraxsanaa. Haddii dhibta jirto waxay tahay aniga waxaan rabaa guriga inaad ka soo bixi kartid. Maya, bixitaan waan soo baxaa. Haye. Meel kasta Habeen waa ku markii la gaaro raacaa. dee, habeenkii habeenkii dee hooye iyo waad garanaysaa. Aniguna fiidkii aan jaanas helaayo asxaabteydii intaan ka soo Maya, waan baxsado. isku daya, laakiin walaalkay rabaa baa ku walaalkay waxaa jooga maqrib, haddaan baxsaa ii raadinaya. Laakiin waa qasab, waan isku dayaya macana. Wax walba adaa ii dhaamo noloshayda, hataa waan ku jecelahay. Fiid waan kuu soo baxa, maalinaa kuu soo baxa, habeenaa kuu soo baxa, casaraa kuu soo baxa. Waa sax. Diyaar. Marka adi maxaad leedahay? Alaabaheeda waxaad ii xariinaysa ma Aniga xaraysa? Alaabtii inaan kuu xareeyaan rabaa Haye. oo maalmaha waxaan soo kugu socda jecelahay waa waxaan nin next xalaa week. tahay oo fiican. Waxaan kugu jecelahay judhisaa markaan isku jeclaanaa ii ballan qaaday inaad dhoofinaysid. Anigu next week waxaan rabay inaan ku wado Maasha safaaradda, Allah. ku geeyo dukumentiyadii, waraaqadihii, dacwadii, wixii dhan aan kuu xareeyo. Kadib ani adiga inaan hal maalin nama kulmayno hoda si May, waan fiican adigu kulminaa, may. One full day baan rabaa aniga inaan Maya, diyaar. reerkeyga ka soo qaado. Ani wax walba igu halee. Haye. Aniga shoppingkayga iyo dharkayga iyo creamkayga wax walba soo adiga imaad siinaysa. Ha. Soo adiga ima tirsan, anigana inaan kuu imaado oon waqti kula soo qaato waa ballanta aniga igu halee. Laakiin fiiri, telefonka markaan ku soo waco busy waay, waay busy mar walba. Ma aha. Asxaabtaadaa badan. May, waan waxbaan ku xidhaa, wax yaroo imika yimid baan ku xidhaa siyaasada. Waxaas midda labaad ku qaali xidhan. Telefonka haddii keentay ma la socotaa, screenka oo dhan buu iga jabay. Ma iPhone-kii? Ha. Hadda waa kii ugu dambeeyey. Waa kii ugu dambeeyey. Maxaa daanaa ka qaalisan sooma? Telefonku iga jabay, telefon kale inaad ii keentaan rabaa macaan. Inaan xagga markaa u laabto mid ka may kaas ka khatarsan halkan oo maalin dhaweyd waxaan soo baayacay. Haye. Fiican haddaad aragto aniga un igu soo baxaya. Halkan waa qaalidee. De ani ma quuri waa kartid. Rafa may, waa kuu quuri Bas karaa. taan daba, ani haddaa ii quuri Adaan kartid. wax kuu quuri waaya aniga. Hada saasaan kaa rabaa. Ani haddaa ii quuri kartid diyaan, meel baan ku geynaya, iga soo iibi. Ilaa waa laga qurux badaya adigoo ninkaa lacag talo naag gabadhaad la socotid telephone screenkeedu jajaban yahay, waa ceeb. Wallahi waa ceeb, waa ceeb. Waa xubnimadan kugu Aniga waxaan jeclaada rabaa aniga. Time inaa isii sidaan rabaa. Aniga diyaar, time waan ku siinayaa. Meesha computerkaan tegi rabay maanta, lacag baa layga rabay, lacagna ay soo dirtaan rabaa. Diyaar waaye. Ha. Nambarkaagaan kugu tuuray. Ee igu soo tur macaan. Aniga waxaan kugu jeclaa daacadnimadaada iyo faxalnimadaada, ma la socotaa? Waxaan kuu tuuray, waxaas wax weyn maaha. Ha, ka badan faxal- baan rabaa inaan ku siiyo dee. Anigana diyaar macaan, adiga mooyaane nin kaleba anu inaan la jeclaanay ama guursan ama la sheeksan maba u malaynayaba. Hal ma taqaanaa? Ha. Gacan isdhaaftay ayaa gacani ku jira. Si waaye. Waan kugu faraxsanaa. Haddaan aniga beebideyda ku siinin Aad. anigu laakiin dee. Ha, waa ii soo dirtay macaan, way soo gashay. Cidna ha u sheegin yaa. Macaan, Waxaa yaa u sirta, sheegayaa? waxaaga qarso. Waa macaan, 20,000 baa ii soo dirtee. Maalinta. Ya. Waxaan soo wadaa ka daran. Macaan waaye, thank you. Markaa imika adu brefatkaan tegayaa, meesha computerkaa soo maraya, adigaan wax kuu soo baranaya oo og tahay berri ka maalin markaa isguursano siina ciyaalkeena jaahiliin u noqonin. Markaa macaan, insha Allah. Homework-gaada inaad ka haye shaqaysaa. Haye qaale, waa soo wacayna. Haye, haye. baby. Haye. Salaam ya. Haye qaale, haye, yaa isoo wacaya? Yes, haye macaan. Qaale, waaba yaabana may ma arkin teleefonka, jaarjigu ku jire. Xagee joogtaa? Maya, kii xunka ay qabay. Anigu waan kuu sheegay inaan adig ku jeclaa, reerkayaga ninkaa qasab iigu dareen oo ma jeceli soo maaha. Haa macaan, laakiin waan ku imanaya, haddaa ku imanaya, brefatkaan tegaya, computerkaan soo baranaya, waan ku dhahaya kii coonkaa jooga meesha. Ish, ninkan walaalo waan nacayba, laakiin maxay kugu tala? Kan waan guumaysanaya, anigana adaan ku jecelaa. Haye macaan, waan soo socdaa. Maxaa ku dhacay nin? Hey. Hey, Qaale, iyo sister. Sata, Khayr wallah. fiican tahay? Wallah, alxamdulillah. Xaaladaada? Maxay Alxamdulilah. Jig shakey. Maasha Allah, ku fiican. Baryahan dhalaalkaaga iyo nuurkaaga Sama. wuxuu kal ilaa u Adiga buuxaya. soo waxaasoo dhan kuma samaynaya de macanaa, kuwa qurux badnaado, qaalo kuu noqdo, dadka dhan inay nooc nooc kula ekaadaan. Adimaho. Ah. Aniga markaa ku dooranayay waxaa u malaynaya inaa xurul caynta jannada ku jirtay ee soo xagay baxday inaad doortay. Waxaa weeye waxaan jaceylka iyo romantic iyo wax walba kugu raacaa, soo hadallada macmacaan iyo waxyaaladaas soo mamacaan. Dhammaystiranaa tahay, waxaa ku dhahay waa dhex yaraa tahay, dhuubaa tahay. Masha Allah, thank you, qaali. Ha? Ajaja. Adiga iyo Maxaa rasita warkiisa maxay? Alxamdulilah, ku fiican. Kii xumaaba ay kadeeday. Ha? Waa kuu keeda. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul, qaatiyaan bay iga dhigay. Sabab? Waxaan ku leeyahay gurigii mise dhex fadhiya an, wallaahi bilaa reerkayga way iga abaarsadeen, ka waran. Waay, muxuu rabaa? Muxuu Ya? leeyahay? Waay. Xaafadahan ciyaal buuq badanaa. Buuqan ilmaha buuqooda la yaabay. Haa, waa waxaas guriga maanaa u degan. baxaayo, waxaas maanaa u baxaayo, buuqaas maanaa u Waxaan baxaayo. ku leeyahay xaafadda buuq baxay, wax walba oo iskugu nimidnay. Sax. May maxaad haysaadi? Wallahi alxamdulilah, maasha Allah. Ninkii waxaan guri computer baan soo baranayaa, breakfast baan tegayaa, hawlahaygaa soo gelin, guriga joog waay. Waa nin anu jacaylku ma guursanin. Sax waay. Waxaan kuri saac meel baan tegaya, imana ogada inaan adig ku imaaday. Kabacdi waxaan ku leeyahay waan yaabay. Haye, adi maxaa haysaa? Wallahi alxamdulilah, aniga dharaartu ilaahay keenaba oo aroor walbaba dee waxaa waaye aniga adaa, maxaa la yidhahdaa, kuu soo indhaqaadaa, adaan, maxaa la yidhahdaa, dee anigu hamigaygu u yahay inaan noloshayda aan wadaagno. Dee qof waxaan ahay, mogtahay, dee nolosha iyo jacaylkii. Yah, adigana waxaa tahay qof dee jacaylka wax ka yaqaanaa tahay, soomaa? Sax. Wallahi waxaa ku dhahay, laakiin subax walba waxaa u malayaaba inaa gurigayga ay iga soo agtoostidaa u malayaa. Haye. Wallahi bilaa, laakiin adduunyo waaye, wax walba waxaa waa iska hagaagayaan horta, ma fahanti? Wax walba waa iska hagaagayaan, wax walbana waa meelay ku dhamaanayaan. Qadarteena waa iska socotaa. Aniga kulli qof aan aniga adiga ahayn. Ogta mayna adig ku jecelahay. Aniga sidoo noloshayda kale aad aniga tahay. Sidoo kale. Qof adiga ahayn inaana haysan waa ogtahay. Sidoo kale. Ninkan inaa xoog la igu siiyo waa la socotaa. Sidoo kale. Laakiin maxaa kaa galay dabaalka? Naagna uma noqonayay, mana jecli, mana rabin, maba ay agtayda guri laba qol baan kala deganaa. Iska ilaaliya. Aniga adiga mooyaane nin kale waa ninkan lagama yaabo. Intuu soo xaluushay habeenkii xilli dambe Ma soo iman karo, xaluushay may intuu soo xaluushay. Laba qol baan kala deganaa ku aniga igu halee taas. Xagga iyo xagga kale ahaada. Maxaa uu ku keenaya? Muxuu ku sheegaya? Waxba. Wuxuu ku sheegaya malaan. Sama. Laakiin habeenkii intuu soo xaluushay kuji kuji oo tahay iyuu kula samayn. Kuji kujiga aniga Waxaa leewaa. ma jirto, waxaa ma jirto, waxaa Kuji kujiga aniga leewaa. may aniga noloshaydaa tahay macaan, anaa Soo adaa maha? ku jecelahay, adaa Anigana ku sidoo rabaa, kale. anaa diyaar kuwa. Waxaan ku leeyahay wax walbood diyaar u tahay, anana diyaar baa, waayo jacayl baan siisay, wax kastaa siisay, soo ma? Wax walba oo Marka macaan, anigu waa ogtahay inaa noloshaydii tahay, adig ku jecelahay. Laceebay tacaan oo dumaashaday, maxaa ka qaldan ninka baby bayba dhehaysay? Walaalaheedna waa aqaanaa. Alla, walaalkii maskiin waaye, way qiyaamaysaa. Walaalkaysaan maa u dambaysay dumaasha qayaanooley. Soo maxaa dhacay? Cid kale markaa lagama yaabo ninka may noqoto dameerkan, aan maba rabiba. Anna atriisho kale ama naag kale inaan fiiriyo. Aqaali. Ha ka Anigu yaabin ogtahay aan inaa ku adig dhahay. ku jecelahay. Ha ka yaabin aan ku dhahay inaan naag kale fiiriyaa. Okay, namar bas cafeteria iska tegina. Ninka waxaan ku dhahay waxbaan soo baranaya. Laakiin aan wax ma hayo. Anaa lacag noo haya. Ay, ma hayo? Haa.